Ndabaramukije cane bakunzi ba Yaga Muganga, ndabaha ikaze mu kino kiganiro Yaga Muganga gisanzwe gifishe intumbero yo gusanga n'abakunzi bacu inyigisho ntungamagara hamwe n'impanuro ntungamagara, amagara meza, kugubwa neza, kururanirwa mu vyanyu no mu banyu aho muherereye n'ivyo ndabipfurije. Turiko turavugana muri no misi kubijanye n'ivyo umuntu yokora vyomufasha kwongereza canke se kworohereza novuga ngo itiro abone gusinzira neza aruhuke, kuko twabonye ko bifise akamaro kadasanzwe kuruhuka. Umuntu asinzira bikwiye, urugero rukwiye, tuzorabira hamwe kumbura amasaha umuntu akwiye kuryama, ariko mugatwe namaze kubivuga yuko umuntu akwiye kuryama amasaha atari munsi y'ica gatatu c'amasaha agize ubuzima bwiwe bwose. Ku munsi amasaha 28 umuntu akwiye kuryama amasaha n'imiburi amasaha 8. None rero twagomba turabire hamwe ikindi kintu kimwe uno munsi kugira ngo umuntu ashishikare kumenya mbega nogira gute nibiki nokora vyomfasha koroherwa hanyuma nkaryama ngasinzira umwanya ukwiye, kuko gusinzira umwanya ukwiye bituma umuntu yoroherwa hama akagira amagara meza. Twabibonye haba mu magara yo mu mutwe santé mentale, haba mu mubiri santé physique, haba no mu bwenge bijanye na l'intellectuel y'umuntu. Twarabonye kandi yuko umuntu ataryama neza ngo aruhuke amasaha y'urugero rukwiye, usanga yamana uburuhe, usanga bimugora gufata ibintu ku mutwe, gukoresha ubwenge bwiwe, kwiyumvira cane, ndetse novuga ngo akarigwa no kwibagira n'ibindi vyinshi umuntu ashobora kuvuga ivyo kumva umengo umugongo rwacitse ye ibizunguzungu, umuntu akumva umengo nyene aragwaye akama ari magoyage, kumva yuko umenga aragoyagirika. Rero ivyo vyose ni muri bino biganiro turiko turarabira hamwe. Ikintu rero turabira hamwe no musi niki, mu bisanzwe twese turazi ko gufungura ari sawa, ni vyiza, novuga ngo utarya ntiwubaho. Murazi ko bavuga ngo mbere ngo ubwiza buca mu kanwa. Urumva rero kugira kugira amagara meza, kugira ngo mbererwe neza, ugubwe neza, birisunga ko umuntu aba yafunguye kandi agafungura ibikwiye, ibibereye ivyo umubiri ukeneye. Hanyuma rero mugabo kuri kino kintu cyo gufungura tugomba kuvuga yuko rero naco iyo ngo umuntu afunguye, niko icigwa cakozwe mu Bwongereza, gikozwe nico twita ngo ni mu Congereza nyene ngo British Journal of Nutrition, ni le journal novuga ngo anglais de nutrition nyene mu gifaransa, ko mbere ndiko umuntu avuga ni ikinyamakuru cyo mu Bwongereza kikunda kuvuga cane ku ngaburo ibereye, ku mfungurwa, ku vyo umuntu yokwihereza. Ngo cashize habone cigwa cakoze mu mwaka wa 2021 cerekana neza yuko iyo umuntu afunguye agacaryama ubwo nyene, ico gihe bishobora guhungabanya itiro, kubera ko nyene umuntu agiye kuryama ari hageza gufungura. Barerekanye ibitari bike, ico ki journal ntawo gisubiramwo, mugabo kano ka resume canke ino ncamake wumve neza yuko idomako neza yuko gufungura hanyuma ubwo nyene ugaca ugenda kuryama ugihaze ubwo nyene bitarahoka, yuko atari vyiza, bishobora no guhungabanya la qualité du sommeil, ugusinzira umuntu yari kugira akaruhuka neza. Bihava bigirante, bihava bica bigirante, novuga ngo bihungabana. Aha naho nyine umuntu yo vugamo kumbure kugira ngo kumbure abantu bavyumve neza. Mu bisanzwe iyo umuntu agiye kuryama arasinzira, ubwonko bukaruhuka, ntibugume nkaho mengo umuntu uvuga ngo buri busy, buri occupé, bufatiriwe cane n'ibikorwa. Iyo umuntu ariko araraba yiyumvira agenda asubira, urumva ubwonko nibwo novuga ngo komanda umubiri w'umuntu ivyo ariko arakora byose, kuko amaso arungika ama information mu bwonko, ivyo umuntu yumvise bigenda mu bwonko. Urumva ubwonko buba buri busy cane, buba buri occupé. Rero iyo umuntu agiye kuryama byasaba yuko ubwonko buruhuka, hanyuma ama information yose yari yacishijwe mu bwonko, ubwonko bugasubira bukayatriya, bukayasubiramwo neza, hanyuma ibikenewe ubwonko bukabivuga ngo bukavyanregistra, ibidakenewe navyo bikarengana, hanyuma umubiri ukiyubaka. Ariko mugabo iyo umuntu afunguye agahaga agaca aryama ubwo nyene, naho abagiye kuryama ngo agiye kuruhuka, burya kurya agiye afunguye ahaze, novuga ngo murazi ko digestion nayo umubiri uri kurakora, umubiri ubandanya ukora,
kandi umubiri nawo ntukora ubwonko butarimwo. No kuvuga ngo moya ni majambo naho umuntu yaryamye ariko mugabo ubwonko bufise igikorwa kinini cyo kwikonsantra, cyo kwimobiliza, cyo gukora no gutunganya ibijanye n'ivy'umubiri ugiye gushishikara ukora, kubera yuko naho umuntu yagiye kuruhuka ntagiye kuruhuka ahubwo yagiye novuga ngo yagiye kuruhuka mugabo umubiri yawuhaye kandi kazi, yawuhaye devoir à domicile ngo ubandanye ukora, kandi byasaba ko umuntu aruhuka mu mpande zose. Ibihimba bijejwe digestion, bijejwe ihoka ry'ibifungurwa navyo bikaruhuka, kuko bere novuga ngo biri au repos, kubera yuko umuntu atabiremereje akandi kazi novuga ko gukurikirana ivyo umuntu yafunguye. Rero nivyoroshe kumbura ngo kubibumbisha neza, ariko mugabo muri make no muri menshi si vyiza yuko ufungura ubwo nyene ugomba uje kuryama. Vyiza wofungura ugahaga hanyuma ugacisha n'imiburibura amasaha nk'abiri inyuma yo gufungura, hanyuma ugacuja kuryama. Ico gihe bica bigenda neza. Nuko turiko turerekana rero ibintu umuntu yokora canke umuntu yokwirinda kugira ngo bishishikare kumufasha kuronka itiro, kuko ari abantu bafise ikibazo c'itiro. Twabonye yuko OMS yemeza yuko ibice 30% by'abantu baba mw'isi badafise itiro, bataryama neza, badasinzira, ibintu nyene nk'ivyo. None rero nuko tuzosubira mu kiganiro Yaga Muganga c'ubutaha. Mwebwe bashasha mufyonde kuri sabone canke subscribe kugira ngo bikunde muze murakurikirana ibiganiro vyacu. Jewe Janvier Imana irambona ndabikebanuye, naho ubutaha mu kiganiro Yaga Muganga.